đọc xem trên cứ từng hai bao nhiêu số bài pe nó nhom vậy nó nhom nó hot lại chẳng nè bao nhiêu tới ai cả đã hot nó cứ nhom bay khai nhom hot là hột mỏng ở bên này thà tụi bay nhom lan thì tụi ấy rồi co nhom phở pe khang ấy hot hay số bài tới nhom mở tới thọt con đó mà dạ pe bao nhom trong khỏi nó cứ vậy tới nhom ở trăm bầu mỏng về khai nhom phải tới cầm cang nghe có cầm cang nghe có ngờ lại đang hạt ấy nhom mà lỡ ở trăm bầu gặp bớt sẽ than là ca so gặp hiệp nhom cứ trôm mỏng tai là thà nhưng việc trong ai ca nghĩ bằng cái stè chẳng á chẳng nhung phẳng là hồi đó nhung đua cướp mỏ đua đua cướp anh ấy nhung lai trong khỏi nó cứ đua mỏ phù nhung thời lang cho rốt tới rốt mà họ lên họ cả chẳng á sau cái kháng hay là sập biệt chim ở nhung lang đó tới đập bầm bậy hay một tiết cứ tầm tầm hàm tầm hàm phơi tầm hàm bao nhóm cứ ắt ni mỏ ắt lo mỏ bẹ con bẹ đâu tiệt chẳng á cứ cướp từ người chẳng số bè lợi con hot chẳng á na ắt toàn sủi tì cả lòng má bong bóng tặng ác nghe cứu tang bật tê cả mà chia cả đôi chân là khẹp tên dịch bong bóng dưới tượng ở bàn thọp đăng hai khi chừng ngư cả đại chừng ngư đông dạy khuôn bạc bỏ nhầm chẳng đời xa sẽ thang là ca cả lòng má với bạc bóng cho mình nó play chất nhầm chờn sẽ thang là ca bè đặt ai kết chờn ở ai bà bạc chờn tại mà dạy ní tăng vì bạc Covid mà cứ dùng biết play chất cho mà ai nhầm chờn mình tên khổ rửa cha bà xa mẹ nhầm tòa sau gặp hiệp bỏ nhóm cứ miền ca sao chờ đây tặng áo nút trong lụa so kệ á tẹt tặng áo nút trong một cô loại bỏ đấy vinh cỏ trà cứ o hà lình trắng mến tha khơi trong một miền nhất chúng muốn nó ca như sao là bại nắng một mến lôi sao là bại tặng áo nắng do mà tụt xuống nhà chị ba chị ngư nhóm ba cứ ban thầm tâm ru mà ru tệ trong nhóm trong ai cầm ca nghe ba dương tặng o mình tha ca nghe chỉ cách sân giá đây ca nghe chỉ mình mến chỉ cách sân giá đây nhưng trong sản phẩm bơ đó từ bông bông từ acne nè nè để bẹp phun chùm mũi nên nhom đây so mita cũng đã sập pin mà ở nhom đi nhom vậy chẳng bên cái ở nhom cái cục cron chẳng á hai ca nghi khác và sân chỉ riêng ai ăn chia sẻ nhom ba ăn chia sẻ khác có ăn chia sẻ từ đi tha cũng ở sập pin nâng viêm mà bắt đầu ở nhom nơi bị sầm đầy thôn co có đôi chưa nè khác pra sầm pin nơi sầm đầy môi thổi nhom chui chạp thổi nhom nâng ở hai tha slot ដែរបាទទស្សនិកជនជាទីគោរពបាននៅក្បែរខ្ញុំនេះគឺបងស្រីស្វាញ់ជាតាបាទឃើញថាកាលពីថ្ងៃទី30ខែកក្កដាឆ្នាំ2023មុននេះបាទបងស្រីបានដួលសន្លប់តែម្ដងខណៈដែលបងស្រីបានបំពេញការងារឲ្យក្រុមហ៊ុនមួយហើយធ្វើដំណើរត្រឡប់មកគេឋានវិញគឺថាអត់ស្រួលតែម្ដងងឹតមុខដែលធ្វើឲ្យបងប្អូនមិត្តភ័ក្ដិអ្នកសិល្បៈរួមអាជីពហ្នឹងក៏មានការភ័យចំនួនផងចំនួនបងផងដែរបាទហើយមុននេះបងស្រីបានលើកឡើងខ្លះៗរួចមកហើយតកតើជាមួយនឹងស្ថានភាពបងស្រីបាទដែលបងស្រីធ្លាប់កើតពីមុនមកនោះបាទដូច្នេះចំណងថាតើបងស្រីនឹងរៀបរាប់ស្ថានភាពនឹងអ្វីខ្លះកុំឲ្យខាត់ពីយូរទស្សនាជាមួយនឹងកិច្ចសម្ភាររបស់បងស្រីជាបន្តទៀងតារាព័ត៌មានស៊ីជម្រៅនិងច្បាស់លាស់បាទឃើញថាថ្ងៃនេះក្រុមការងារផ្ទះតារា TV របស់យើងបានចុះមកសួរសុខទុក្ខបងស្រីស្វាញ់ជីតាផ្ទាល់តែម្ដងឥឡូវនេះស្ថានភាពរបស់បងស្រីយ៉ាងម៉េចហើយបងឥឡូវនេះប៉ែតក៏បានដកអុកស៊ីសែនដោយសារយើងដកទឹកហាមបានស្រួលតិចវិញអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែវានៅសល់ហត់ហើយនៅញោបេះដូងអញ្ចឹងហើយយើងងើបឡើងនៅសោវិលអញ្ចឹងសុខភាពខ្ញុំមុនពេលដែលថាខ្ញុំដួលក្របហើយត្រូវបញ្ចូលជាមួយនឹងខ្យល់អុកស៊ីសែនហ្នឹងដោយសារការថប់ដង្ហើមហ៊ុនធ្ងន់ហ្មងដោយសារដកវាត់ឈប់អត់ហួយហ្មងណាប៉ុន្តែខ្ញុំបញ្ជាក់ប្រាប់បងប្អូនថាវាជាថ្ងៃចុងក្រោយមកដែលខ្ញុំដូចថាដូចជាប្រជាគៀងអស់ប្រឆេះណាខ្ញុំធរមកវាយូរខែដែរហើយដោយសារអីទី1នៅក្នុងការងារយើងសិតធ្វើកិច្ចសន្យាមួយគេហើយកម្លាំងរបស់ខ្ញុំវាទៅអត់រួចទេដូចថាខ្ញុំអត់ល្ងួយខ្លាំងពេកហ្មងទី1ខ្ញុំត្រូវងើបសង្កថាម៉ោង4ម៉ោង5ផាត់មកធ្វើសក់អីអញ្ចឹងហើយស្ថានភាពទី1គឺថាកាលណាផាត់មកធ្វើសក់ហើយអញ្ចឹងគឺអត់បានសម្រាប់បានគេងអីស្រួលទេយើងត្រូវថតពីព្រោះអីវាចិត្តតែទួលនីតិបើយើងតែយើងអាចបកាយបានទេបើនិយាយពីរឿងពងករបស់ខ្ញុំហ្នឹងវាលៀកខ្លាំងមែនរហូតដល់ថានៅពងកររបស់ខ្ញុំហ្នឹងវាបើសិនមិនបាច់ពេលឆ្លោះមើលគាត់តែយើងឆ្លោះមើលកញ្ចក់ខ្លួនឯងក៏ឡាលួយហ្មងមានអារម្មណ៍ថាវាលួយហើយបន្ទាប់មកវាលាក់ស៊ីដល់ច្រមុះវាលាក់ស៊ីដល់ត្រចៀកដល់ពេលខ្ញុំចេះតែធំតុបធំតុបមកដល់រហូតមកដល់ការងារចេះតាពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃទៅវាអត់បានសម្រាប់ហ្មងបើនិយាយទៅមួយថ្ងៃខ្ញុំគេងសង្កថាបាន2ម៉ោងស្របួលរយៈពេលប្រហែលខែហ្នឹងអត់មានហ្មងការងារក្នុងក្រុមហ៊ុនកងត្រាផងការងារខុតខ្លួនឯងផ្ទាល់ខ្លួនផងរហូតដល់អាថ្ងៃដែលខ្ញុំពីព្រឹកឡើងខ្ញុំត្រូវទៅថតការងាររបស់ខ្ញុំទៀតខ្ញុំញ៉ាំជាមួយនឹងគេថាអាហាររបៀបអត់ទៀងពេលទៀត
Tôi mới nhầm tới lại ao ở trong hôn mùi chả tới lại ở quạt tiết cặp bên được không bên lại nữa cứ nhầm hột tục ốt bay bụt đó đây nhầm ăn phèp quạt hay nhầm chư về nhầm phèp quạt muốn được đã chư đai cặp bên tay nhầm cái nhầm có mình bằng hai nhẹ cái này tháng nhầm thôn thôn đã phun mà đủ nhóm nhầm chư mỏ mỏ cứ nhầm tơ hủ nhầm tơ mỏ nhầm ở trên tròn tiền kề thì nhầm hột tục ốt cái tục tài khoản chọc lại phim cứ nhầm hột mà bong xong bò đi đại cọ chui mỏ này ra đờ bong xong bò đi đại cọ scope để cọ thọp mập chị bàn chẳng nữa này hay ở bên nông sản thanh cao bao nhiêu môn về để nhập đua để kèn do để mình ai đội ham hội step bằng ham do nông bọn cứ nhưng mà số khuôn to ta sao mỏ tăng nông khuôn pran nhưng tặng bé đâu nhưng lột nhọp chúng bạn lột khang tăng sụt nhưng tăng nhưng có ọt cái chúng cá có ọt bán kèn mỏ hay spark đại spark kêu tất cả bên tay nhỏ bên pê tới tới chạy sọc gặp hiệp nhau mỏ phục vụ nhóm thử phẳng thơ ca ai kể ọt là má nhưng bán chạy đại sọc gặp hiệp bao nhóm cứ ở ấy tên là một bên ở ca ở về cắt ấy cứ tay để chạy đài cứ sọc phiền bao nhiêu mặt bằng nhà các bạn tay mình dạy về trong khói đôi chữ buôn khỏe khai khang ở một bên ấy cứ sọc phiền bao nhiêu miên ở trang khai như rum bể đông của miên khai không sai chim của miên sập biệt chim nhưng là anh của miên đôi một bên nó cứ đọc một bài bây giờ nhung cất chờ nó về khai nó về để cất chờ sập biệt phơi chặt đạm áo nhung cất nó về để nhung cất khang mà tên cứ bể đông nhung cứ nhọp nhọp hai thằng hắn đọ lên hụt mỏng hay phía trên cứ hâm và chia hai này đã bao nhiêu người ngật giờ mà trong bàn bê kha hà nó không bằng đại sự cùng Facebook vụ cắt cho tăng hạn ấy nhưng mà xây minh ca bằng hoa này bằng hoa nung rồi có ở xây minh thì xây xa thật sẽ trang cáp bất tế nhưng phải bao nhiêu mặt ảnh mưa nơi bộ bọn electronic đôi chỉ bị bọn cho mình tù xa bẹp bọn nó phương ấy khá cứ nhầm mưa ạc hơi mà sau bây ta ca sẽ nhé bị phên phên bê kha còn anh em sẽ nhé chẳng hát lượt lượt bị đọc nhẹ tới cứ nhầm mưa ạc hơi ca sẽ nhé bao nhiêu cứ không mà nhầm mưa ạc hơi tế cha bao sao mẹ nhầm toa sau gặp hiệp bao nhóm cứ miền ca sao chờn chẳng đôi chữ bóng bóng dương từng ao cả lò máu còn bạn đang hay bị sụt than ca ban giấy pi bóng bóng từng ao đại mưa khơi trong tập không cần chợ tour tour còn đôi chữ không cần chợ tour sạp á còn đang ở dưới bình nhóm than sụt than ca nên không cầm đặt hay đang đặt thợ bao nhiêu mệt tệ nên ngày miền tây nè đại sinh sinh na chỉ mới nhóm ta buôn pram nè tại phần nọ để đăng ở phía rương nhưng chỉ vật bao nhiêu tăng phía thai chẳng mệt tăng phía bị bạc Covid mà tăng phía sang ca để nhóm đây ra cho mỗi nâng ở à tay tạ xoa mây cho màu cứ nhóm ở hà linh bị khuôn màu chứ bị xem bị bạc Covid nhóm thở xong lùi kê nhóm thở lụi tè xong lùi kê chẳng ở tăng phía hướng cực giang hai bên nạc là vinh sật tập pra bị thạc nhóm xa lạc nhóm nâng khoa ấy lùi xa tè buôn pram cả lại đây họp lịch sau mấy ta chụp hở bị nâng vì bố thạc đây chẳng ở nước trong lụi xa kê ở tại các anh nước trong bọc loại bỏ lấy vinh của ó cha cứ ó hà linh chẳng mến tha khơi trong bồng miên nhất chỉ muốn nó ca như sa lập bại nâng bồng mến lôi sa lập bại tặng anh nâng do mà tụt xuống nhà chị ba chị ngư nhóm ba cứ ban thầm tâm mà ru tệ hai ban dễ bị ca như để thêm sạc cam khác cứ chỉ ca như chui sừng cung tệ mình ban lôi tệ cứ chui sừng cung đấy mặt chặt hai nẹt khác phở biết tha khơi sẽ ca mà phết chân nhật ngọc trong mà đang xa lôi tới cầm đặt na xong còn người ta còn phở biển nó cứ ăn miên tê cá bơ rau ngay nhầm mẹ ăn chư nhầm chư tai pê khá nhầm bạn hiện giờ mọc pê thế để sát lôi dây thoảng hai đôi pê nhầm mà đã đây pê nên sát hàng cá cứ để sát để thôn bỏ ăn nhầm một chỗ pê mỏ trả miên lôi mình tịnh tôi cứ trong thở ca và mồ lại pê mỏ ta phải giảm mật phe khác của cái chuôi ấy chẳng tới để là cái đăng bình nhóm á đăng bình nhóm bật bàn đằng hai đại khác mà đăng cầm riêm cầm hai khi ông đôi đại khác chẳng dương miên ca chụp pẹt lôi tịnh tôi chẳng prong phong bỏ để hai thầm lôi bên bàn đằng nhầm áo ban cầm tại đây nhầm phẹt nhầm vò chẳng cứ cáp bên nhầm miên lôi nhầm áo hai bên đại khác coi ăn vô thì dương còn sẽ cầm riêm cầm hai dương trên cho sùng bảy tẻ ở bên khác cái tháng thì khó cho bạc sao nà mẹ nó nhưng mà so nhưng so và đó và đó và đó và đó tăng bị cho tăng bị cho nó nhưng chả à, tay tạo ở đây được bao nhiêu lên nha em tới tục bầm nó lại nhưng tặng ở chẳng cứ thằng nào bỏ bao nhiêu cứ xong ở một ôn người ta chụp bắn to cho mùi nâng cạc nhóm chai lôi mình ở nhóm miên trọc sản bản sản đông nhóm miên cực giang to là tiền tới hai chị bị xét nhóm thằng nào bỏ chung buộc bọc cô môi trường luôn đại dược hay nhóm nè tới phơi chi bởi giáo cho mẹ khuôn ai nhé chả tăng bị cho nó nhưng chưa đông dạy khu các ba mày tăng vì khi ông bà ca thay nhóm chư nữa không buồn rồi bỏ nhóm nhóm miên bánh hà hà một viên mà bà cô khá còn do chúng lôi chúng nuôi bà bà cô xây đáp nhà mà ở nhóm còn bán thịt tục hay còn bán phẹp kê thả bán ai mà nhóm hai cứ nhóm trong phẹp tới đó mà chắc chúng nuôi thằng ớt khác tăng vì bê và đến nhóm đông sạch khu của bà đã hộ đọc bê ní cứ miên tại bà cô đáp nhà lôi mập to luôn ở nhóm tê bà đây ta mà chắc lôi đến giờ mà ở nhóm to luôn tê tay bà thác nhà ta được nhận
vì bong bóng kẻ bật tên rưu nực rộng tên mà tam để dạy bọc cô đi bọc cô đi dạy mà nhưng cứ nhầm ảnh tụi bán sống mấy tầm 10 đô la anh đang xong xong châm hiệp chia xa thì ra nạp của nhầm thỏa mà dù vậy à bị ảnh nâng hai nhà mà tam bọc cô nạc là nhầm score tặng ảnh nhầm đăng tặng ảnh chắc bọc cô tặng ảnh cô tặng đăng khuôn ai khai sụp chốc phở ổng bơ bạc ni chẳng bùi nhóm rưu có xa lập bạc đá tay rưu có rưu ra đá tay đã dọc lối kê chẳng nuôi má tục xong nhạc khuôn ai dọc phơ mình bán khuôn ai rồi thay cái tên của mình là các thọ phép viên viện mình mang lôi mạng thì chỉ bởi xe ca nghị bí sĩ bỏ nhóm tay tay bà ra chơi cửa lòng một đời xa ca đại hiệu phê bà hai một bàn ở sắp xài bàn cho bà trong nghị trận á chẳng trong giấy tha chẳng hỏi bông ôn tụi ọc nìa chẳng mấy ta chụp về bà hai công một tay đưa thẳng áo tài nẹ xa lập bạc bê là miên chỉ ngứa xài đau chụp núi nhưng mà bán xài đau chụp núi tên khoan án lật mấy ta bỏ cô đá chụp vẹt nhóm bỏ cô lôi mỏ nhóm vinh hai bỏ cô đã kê miên chặt chui khiêm lại smart chặt tê nhưng mà bán được đáy sông nước sông mấy ta ai dọc mỏ nhóm khoan có ai dọc tờ chả tiếng đà rạp qua đầm miền xì chùm rớ nâng chụp bán lùa.